Dam maw Zomi mipihte, i omna ciatah a dam kim tek dingin hong lamen ning. Tuni Public Voice Television, Zoland Voice Television ka alsim thuthang tangkona panin a thakin hong muak kik ung. Zoland Voice Television pan kei ka min San Bawi hi. Tuni kong tangko ding uh thuthang pawlkhatte in ah, Kalaymyo lungvo kibawlna sungah a kihel mi lite le innkuanpih mi pawlkhatte zong kiman khawm uh a, pawlkhatte inn susiatsak cih thu. SAC in galvanleng tawh a kapna hangin Mindat ah kum 17 numeino khat sihlawh a, bom kidal nading dum a manlang in to ding le galvanleng hawlte mawhna bangin thuken zote CDF Mindat in inn mun piak ding cih thu. SAC in a khahkiat thongkia mi 3000 pal sungah gambai tawh a kiman mi khat bek kihel cih thu le Zogam Myanmar gam sunga thuthang a lunglut huai tuamtuamte zong ZVTV tanu keimah Lia Nei Sok in tangkona kong nei ding hi. Galkap ki-ukcipna deih loin hiamtawi hi lo daitaka lungphona a nei Kalaymyo lungpho kipawlna Kalaymyo Pemma Tabe Inhasu sunga a kihel khat ahi Lia Kim Nute tenna inn Tahan Town Villa venga om April 19 ni zingsang nai 10 hun pawlin ukna buluh SAC galkap thatang 30 kim in JCB zangin susiatsak uh hi ci-in vengsung mite tung pan thu kiza hi. Lia Kim Nu pen a beisa April 16 ni Kawlpi khuasung Ta-u Tida veng Bocho lampi tung leipi kim nai-ah ukna buluh SAC vaihawmna tuibuah pawi tawh kisai tawlen tajian lai kigelh tuibel tawh lungpho ding a kithawi laitakin dalan thupuak simte hangin SAC galkapte in thaulawn uh a, a lawmte mi thum tawh kiman khawm uh ahi hi. Lia Kim Nu le a innkuanpih a nu, a naupa, innlak sanggam numei pau thei lo khat le Japan lahilh gamdang mi khat tawh man khawm uh a, April 18 ni-in a naupa, a sanggamnu le lahilh gamdang mipa khahkhia kik uh hi ci-in vengsung mite in gen uh hi. A kiman kha mi lite tenna inn teng SAC galkap thunei pawlkhat in khakcipsak pah uh hi. Tua banah Kalaymyo lungphona kipawlna sungah a kihel makai khat ahi Kobai Pute tenna inn Lansong kim Sacha lampi sungah om April 19 ni SAC galkapte in susiatsak uh a, inn a om Kobai Pu innkuanpih pawlkhat zong man uh in ni khat khit ciang khah kik uh ahih mah leh inn kisiatna hangin om nading mun a lemna khatah om phot hi ci-in vengsung mite tung pan thu kiza hi. Zogam Mindat taine amat tit Banpa khua ah SAC galkapte in vanlam pan a kapna hangin kum 17 gual numeino khat a kihel mi thum bang si hi. April 16 ni nitaklam nai 3 le nai 4 kikal pawlin Banpa khua ah SAC galkapte in galvanleng tawh gukvei kapin bom 17 khia uh a, kum 4 gual naupangno khat le kum 70 gual pitek khat si-in pasal nih le numei nga liam banah inn nih kangtum a, inn kua kisia hi ci-in CDF Mindat in gen hi. Tua bangin SAC in vanlam pan kapna gambup ah nisim zansim phial in bawl uh ahih manin hangwitza thaupi le vanlam pan donate a dal thei dingin kibukna bongkhu cin a kician in tawh ding vai CDF Mindat in April 14 ni-in a nih vei hanthawn uh hi. Tulaitak Mindat khua sungah kizopna phone line khempeuh kikhaksak ahih manin khat le khat thu kiza un ci-in zong CDF Mindat in thumna nei uh hi. Hih bangin Mindat gamhuam sunga om khuate ngimngiatin galvanleng tawh a kap SAC galvanleng hawlte mawhna bangin thukhenna a nei zote tengzanga man inn mun tawh kipahtawi ding hi ci-in CDF Mindat in pulakkhia hi. Kawlkum thak tuibuak pawi muakna April kha 17 ni ukna buluh SAC in thongkia mi 3015 suahtakna pia uh a, tua a suaktate lakah galkap taisim, palik taisim, khamthei guithei le guta a thongkiate a tamzaw kihel hi ci-in naingan ye cin tangawng kipawlna pan U Thun Ci in genkhia hi. Myanmar gambup SAC khahkiat thongkia mite lakah gamvai tawh a thongkia mi khat bek kihel a, NLD kumpi hun sung Siman Banda Wunci a sem U Caw Win ahi hi. U Caw Win pen 2021 February ni 4 ni-in kiman a, Daw Aung San Suu Kyi, NLD thutotpi Professor Sean Turnell, NLD Siman Banda Wunci U Soe Win, Du Wunci U Sei Aung te tawh kibangin naingan daw le witcha upade pohmah 31/9 tawh thong kum 3 khia dingin SAC in thu bawl uh hi. Tua lak pan Daw Aung San Suu Kyi le Du Wunci U Sei Aung lo ziah a dang teng suahtakna ngah khin uh hi. Sagaing huam Kawlpi panin thongkiat mimal 27te April 17 zingsang lam suahtakna ngah uh a, tuate lakah pasal 23 le numei thum kihel in gamvai-a thongkiate sangin khamtheih guihtheih zatui vai tawh thongkiate hizaw hi ci-in gamvai nasem pawlkhat in gen uh hi. A beisa January ni 4 ni Independence Day bulphuh in SAC te suahtakna piakna ah a kikhahkhia mi 7000 lakah gamvai tawh a kiman mi 300 kim bek kihel in ci-in AAPP in pulak hi. AAPP kaikhopna ah 2021 ukna buluh khit pan kipan 2023 April 12 ni dong gambup ah gamvai tawh a kiman mi 21348 pha a, tua lak pan 17460 pen tu dong suahtakna ngah nai lo ci uh hi. Zogam Khalkha khuapi Ninlaw khuathak ah April kha 15 ni zingsang nai 7 le lang hunin thatang 50 kim a pha ukna buluh SAC galkapte lut in mipi neihsa inn le lote meihalsak uh a, inn 40 kim kisia hi ci-in khuasung mite tung pan thu kisa hi. Ninlaw khuathak pen Khalkha tawh phalong 3 kigamla a, inn 40 val omin mimal 120 kim teng uh hi. Khuabup ah inn li bek meikang loin cian lai hi. SAC galkapte khuasung lut hunin khua mipite taikhia man uh ahih manin mipite bangmah ci lo uh hi. Tua SAC galkapte pen Chuncung khua a om galkapte a huh dingin Khalkha pana a kuankhiate ahi ci-in kigen hi. April kha 17 ni Chuncung khua ah mipi galkapte le SAC galkapte kikal lang nih kikapna pianga sniper kapna hangin SAC galkap thum si uh a, 0.5 thautang 400 val kinga hi ci uh hi. Tua munah CNA galkap khat in sih lawh hi. Tua banah SAC te a mat mawtaw hawlte lak pan mi 13 taikhia in suahtakna ngah uh hi. April 14 ni-in Khalkha khuapi ah ukna buluh SAC khutnuai a om Wunci Eya kimah lang nih kikapna pianga mipi galkapte nungkik kik uh hi. March kha ni 9 ni Sagaing huam Kawlpi pan Khalkha lam manawh a pai SAC te Tanchaka mawtaw nih le mawtaw 30 kim a kihel SAC te mawtaw a kizom pen mipi galkapte in busim uh a, tua zawh SAC galkapte in lamdunga om khuate vanlam pan kapna le khuabup meihalna ngontat gamtatnate sem toto uh hi. Kawlpi huam Tahan vengah April 18 ni nitak nai 8 le lang pan nai 10 dong kikapna piangin veng sunga om inn pawlkhat kisia in mi khat liam cih thu kisa hi. Tahan veng Pantitaih lampi a nung lama om inn li thaupi in kha in kisia hi. Khuasung mi khat i genna ah innkhum tungah thaupi puakkham a inn tekte bel sukha lo hi. A gei-a inn thum inn li khawng panem pakman kitam in inn tung khuhte kisia hi ci-in kigen hi. Tahan G Group lamah zong inn tungah thaupi kia in mi khat liam a inn pawlkhat kisia hi ci-in kithei hi. Sagaing huam Kawlpi khang lamah April kha ni 9 ni kikapna hangin khua nih pan mipi 3000 kim gam sungah galtai in om uh hi. Tua kawmkal ah nisa 40 degree bang kahto in khua lum lua ahih manin galtaite nisa kidal nading tuipuan antang le sathaute kinaksap mahmah a, a huh zo dingte in mapang khawm ngeingai dingin mipite tungah zaksakna nei uh hi. Sachet pale tuipuan khat ciang Kawlgam sum kyat 35000, sinca mokapi khat 300 a zai khat ciangin kyat 14000 man hi. Kawlpi sak lamah zong kidona piang den ahih manin inn le lo nusia in galtai om mipite ading nisim nek le dawn cidamna lam huhnate kitangsam mahmah hi ci-in dongtuak huh uhna a piate tung pan thu kisa hi. Tulaitak Kawlpi sak lam pan galtai mimal a kigawm 50000 kim bang om uh a, a tamzaw pen biakna innpite ah om uh in, pawlkhatte pen meltheih tanaute inn bel uh a, pawlkhat pen inn sapin om cih thu kisa hi. Paziji khua thupiang tawh kisai SAC te ngongtatna tungah gapna a pia lo UN Security Council i dinmun tawh kisai in NUG Minister of Foreign Affairs Winci Daw Zin Maung in nakpi takin mawhsakna nei hi. Gam tuamtuam in a diakdiak in UN Security Council meeting ah veto power a zang gam pawlkhat in hih bang thupiangte tualsung vai hi cih ngaihsutna sang a sangzaw in ngaihsut huai ta hi. Tua gamte in Myanmar gam mipite bawlsiat thuakna ngongtatnate muhnapi kitheihmawh bawlna pen a zumhuai mahmah gamtatna hi a, UN le UN Security Council a kipan veto power a zang gamte in vaipuak lakhuai mahmah ta hi. Humanitarian huhnate bek zong pia zo loin thu kikupna kinialna teng bekbek tawh hun beisak ding hi nawn lo hi. NUG kumpi tawh mapang khawmin thuman lampi ICC, ICJ a kitangsam bangbangin vaipuak lak ding kisam hi ci-in thumna nei hi. Hih thu pen April 17 ni a kibawl Pazici khua thu tawh a kisai press conference ah a gen uh thute ahi hi. April kha 11 ni Pazici khua ah ngongtatna a piang khit April 12 ni UN Security Council ah closed door meeting kibawl a, veto power a nei China le Russia gam in thu kim lo uh ahih manin gapna kipia lo suak hi. Tua hangin Daw Zin Mar Aung in UN a kipan gam tuamtuamte in Myanmar mipite tungah a kicia huhna pia zo lo uh hi ci-in genkhia hi. Pazici khua a thupiang pen SAC galkapte in suahpih thuneihna palsat in mipite tungah a bawl uh ngongtatna lianpi khat hi a, mipi 186 val kumcing nai lo naupang 40 kim in sihlawh hi ci-in NUG in pulakkhia uh hi. NUG Defense Ministry, PDF Mogok tayin tapuaite tungah April 16 ni-in galvan piakna kinei hi ci-in pulakkhia uh hi. NUG in PDF tayin tapuaite nasep dan ngeinate tawh kituakin piakna nei uh a, galvan piakna khantoh in kipia lai ding hi ci-in Defense Ministry pan thu pulak uh hi. Galkapte ukna buluhna deih loin thautawi a lehdona thahatna munkhat ahi Sagaing Region sunga om mipi galkap kipawlna pawlkhat in NUG huhna galvan ngah kha nai lo uh ahih manin a kisam galvante ngetna nei hi cih thu kiza hi. State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi pen SAC in thuman loin thong a khumna uh a hangte sung pan pawlkhat a yukhan uh a, April 19 ni Pyidaungsu Taya Hluttaw Cho in sangin a lang nih tuakin thusitna om ding hi ci-in thukhen zum tawh kinaihuai mite in gen uh hi. Daw Aung San Suu Kyi a yukhan uh a tamzaw pen Pyidaungsu Taya Hluttaw Cho in sang ngei lo uh a, tu tunga pen NLD kumpi hunin helicopter kawmna leina tawh kisai golguh nekna thunam nga kiteelna ah megukna tawh kisai thukhun pokmah 130 (ကကြီး) le မြန်မာနိုင်ငံ လျှို့ဝှက်အဥပဒေ ပုဒ်မ 3(၁) (ဂငယ်) tawh kizui in lang nih thusit dingin a sang uh hi. Kum 78 a pha Daw Aung San Suu Kyi pen thunam 19 tawh thong kum 33 khia dingin thu kikhen khin uh a, Naypyidaw thonginn sunga inn neu khat ah amah gawk omsak uh hi. 2022 kum August 17 ni UN General Secretary i Myanmar gamvai i thunei Noeleen Heyzer in Min Aung Hlaing tawh a kimuhkhopna pan a inn ah puakkik nading ngenna Daw Aung San Suu Kyi tawh kisai thubawlna khempeuh a mansiang khit ciangin Min Aung Hlaing in vaihawm a sem ding a cih pen Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint pen a sit nite nangawn uh tawh kimusak loin a pualam tawh kizopna zong khaktan uh hi. Magway gam Gangaw District Sawam sunga a om Kyaukphyu Litat, Amyotha Hluttaw le galvan bawlna pawlpi Kapasa 23 le Kyaukphyu palik lente NUG MOD khutnuai a om mipi galkap PDF te in va kap uh hi. Black Hole Sanpyu Revolution Front i pulakkhiatna ah Magway gam sunga a om sum lailai bawlna pawlpi Wazi Seyong le galvan bawlna pawlpi Kapasa Seyong te April 16 ni-in short dong tawh kap ci uh hi. Tua banah Magway huam Seiphiu myone a om Kazuma khua ah giahphual a sat a om SAC te galvan bawlna pawlpi Kapasa 21 zong April 16 ni-in Minbu Khayan Amat 1 Tayin le a kim a pam a om mipi galkapte kipawl khawm un short dong le rocket tawh va kap uh hi. Seiphiu myone sunga SAC te van bawlna pawlpi Kapasa 21 ah mi langbung a kipan galvan kibawlin Kapasa 22 ah galvan lengah a kithuah vante kibawl ci uh hi. Nipi khat sungin PDF ten mun nih ah kap uh a, SAC galkap nih si-in 15 liam ci uh hi. Tua banah van bawlna mun a ding meilakna zong susiasak zo uh hi. SAC in Pazinci khua a kikap khit a kipan mipi galkap kipawlna PDF in zong kikapna a tamzaw khanto semsem uh hi. SAC Chairman Tayin 341 pan galkap li a galvante uh tawh hong ki-ap hi ci-in Kayin Amyotha Lutmyaukye Tatmadaw KNLA Muthar Khayan Tatmaha 5 in April 19 ni pulakkhia uh hi. Galvan tawh a ki-apte pen Shedan tatsakhan khat ahi Ledo sakhan pan Tatta Maung Toto, Tatta Ye Thet Kyaw, Tatta Aung Paing Phyu le Tatta Cho Lwin Oo te hi ci-in pulak uh hi. Tua galkap lite in April ni 10 ni-in thau MA1 lawng khat thautang a dimin a om ci-in cibau 16, khutlot bom nih le khuen bom nga tawh hong ki-ap uh hi ci-in thu pulakkhiatna sungah kihel uh hi. Sagaing gam Kanbalu huam Bazinji khua ah April 11 ni gukna buluh SAC in vanlam pan kapna hangin mipi 170 kim sih lawh a, tua khit zawh SAC te in vanlam pan etcitna le kikapna piang thei lai banah tua kim nai a om SAC galkapte tha 40 kim kikhen a om hi ci-in mipi galkapte in gen uh hi. April kha 19 ni sun nai 2 le lang hun bawlin sak le khang pan thatang 200 a sim tawh Bazinji khua sung lut kik uh a, နယ်မြေရှင်းလင်းရေး bawl ci uh hi. Tua SAC galkapte pen galsim dingin hong kuan uh zong hi thei hi ci-in a le taih နယ်ကာကွယ်ရေး တာဝန်ခံ Ko Bala Ci in gen hi. Mipi 160 val a sih zawh Bazinji khua kim nai a om khua guk kim a om mipite khua pualam zuanin a muanhuaina munah galtai in kibu phot uh hi. Karenni gam Loikaw khuapi a om ukna buluh SAC te makaih tubuakna mandat mun nih ဒေသကွပ်ကဲရေးစစ်ဌာနချုပ် ဒကစ Loikaw ဗဟိုကင်း le ပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့ရုံး sunga mandat ah April 15 ni-in drone tawh bom kikhiat cih thu kiza hi. Tua bom khiatna pen Loikaw PDF le Falcon Wing te kipawlna a sepkhiat uh hi a, bom puak khapna hangin SAC galkapte le ပြည်နယ်အရာရှိ pawlkhat liam uh hi ci-in Loikaw PDF in pulak khia uh ahi mah leh SAC te neihsa MRTV channel pan pasal 15 le numei 18 liamin Loikaw zato ah kibawl uh hi ci-in pulak uh hi. Muso, Pazinci, Nanneih, Annenpa, Leyekong le gambup mun tuamtuam ah ngongtat SAC te gamtat siatnate tungah thukitna ahi hi ci-in Loikaw PDF in pulak uh hi. Tua banah April 16 ni-in zong Pegu huam nitumna lama om Tayawadi khayaing Tongse khua ah a kibawl ukna buluh SAC te tuibuak mandat ahi We Love Tongse ah zan nai 8 le lang kimin Tayawadi galong taphuah in maisiah uh a, lungchung i a la galkap li sang a tawm zaw lo nasiatakin liam uh a, khat in sih lawh hi ci hi. SAC in vanlam pan a kapna hangun mipi 160 val lom sihnate kitheihmawh bawlin gualnopna pawi bawl ding nakpi takin kikham hi ci-in Tayawadi galong taphuah in gen hi. Myanmar gam sungah Tijan tuibuak pawi hun sungin ukna buluh SAC in khuapi pawlkhat ah tuibuak pawi nasiatakin vaihawm uh a, langkhat ah mipite tungah vanlam leilam pan ngongtatna bawlsiatna nasiatakin nei uh hi. Leitung bup a minthang Time Magazine in 2023 kum leitung bup a huzap zo mi 100 sungah ukna buluh SAC makaipa Min Aung Hlaing hel uh hi. A hangin 2021 ukna buluhna a pian khit ukcipna langpanga democracy a ngen khempeuh tungah vuakna le mipite omna khuate vanlam pan bongkhiatna banah thaupi tawh a kapna hangin mipi 10,000 val sisak a, mipi teng 110 val a sim galtai dong tuakin om ci uh hi. Tua banah ukna buluh a pian ma hunin Min Aung Hlaing tungah leitung bup kipawlna UN in Rohingya minamte lomthatna genocide tawh kisai thu a bawl laitak uh hi ci-in zong gelh uh hi. Min Aung Hlaing in Myanmar gam mindaisak zo a, Afghanistan gam pan Taliban te ukna sang suksia zaw ahi leitung bup ah a suksia pen nihna ah kihel ci uh hi. Tua gamtatnate tawh Min Aung Hlaing le Time Magazine ah a kihelpih ahi American kumpi Joe Biden, British kumpi Charles, leitung bup minthang actor Jackie Chan le Shah Rukh Khan te tawh kibang loin minsia tawh leitung bup ah minthang zo ahi hi. United Nations UN in 2023 kum April ni 20 dong a ciaptehna ah Myanmar gambup gam sung pan a tai mimal 1.8 million val ta hi ci uh hi. Tua sung pan 1.5 million pen 2021 February kha galkapte ukna buluh khit a piang buainate le bitlohnate hangin omna nusia a taite ci uh in UNOCHA in April 19 nimit tawh pulak khia uh hi. Kum nih val sungin inn le lo nusia in a tai a tamna a hang pen thaupite zangin kapna, galvanlengte zangin vanlam pan nasiatakin bomkhiatnate hang le state le region te ah kikapnate nasiatakin a pianna i nungzui in galtai mi khang hanan ci uh hi. A beisa April 11 ni-in Sagaing Region Kanbalu gamhuam sunga a piang SAC in vanlam pan a kapna hangin mipi 160 val sihna ah UN General Secretary i mawhsakna thu zong kihel hi. Dam ei, tuni kong tangko ding uh thuthang hi teng hi. Mailamah hih banga Zogam, Myanmar gam thuthangte ei pau, Zopau ah i zak theih zel nadingin ah Zoland Voice Television page te, YouTube channel te hong follow sak un ci-in hong cial nuam ing. Maikal ah cidam in kimu kik ni.